Mommy o. Yes, Daddy. Mommy. Yes, Daddy. Mommy. Yes, Daddy. Our born baby say make I ask you say, eh? Hey, the money wey me give you, make you send give my mother. Why you never go send the money give my mother? Cause na wetin our born baby say make I come ask you. But me I know say, you sef don collect that money. Baby, which money? Mommy o, that money wey me give you that day say, make you send give my mother. Why you never go send am give her since then? Daddy, the money wey you give me na to buy something for house. No be to. You no tell me say make I send money go give your mother. No be the money wey I say make you buy something for house o. Na to buy something for house. I say, I give this money. I say, mommy o, mommy o, mommy o, this money send am give my mother o. You say okay. You don forget. So, no, you know, you only give me money say make I buy things for house. You no even give me say I go send am give your mother. Oh, see my mommy, mommy, mommy. Oh, okay, you dey say make take buy something for house. Wey you be come give money say okay, take buy something for house. That one dey different. That one dey different. Eh? That money one, I say this one na for my mother money o. I don use am. I don use am. I don use am buy something for house. Give me another one. See the same thing now. Give me another. Why you go use am take buy something for house na? What do you think I do? And then my mother dey cry say she dey hungry. You go send another one now. Oh, mommy, mommy. Eh? What you go use am take buy so? Daddy, go send your mother another money now. I also, as you dey send am, send my mother all join am. Mommy o, mommy o, mommy. Na my mother be first na. Dem be the same thing dem be. Send my own, my mother join am. My mother also dey hungry. Your mother dey hungry. Yes. But me too still send give your mother which dey for here na. No be the same thing you take send give their two. Abi your mother dey eat oregbe? Why my mother dey eat oregbe? You know say my mother dey important for this money na. The money dey important. My mother no dey important. Your mother still get money na. Your mother money never still finish. How your mother? But your mother never call na. Your mother never talk. E don call me, record give me. Your mother record give you. Yes. Mommy, no, no be so. I beg you. You go be okay. As you said, don use the money now. Me, I no go send give your mother. Eh, you know say. I no go send give your mother because that money wey you use now, you go use am take send give your mother by yourself. Then you dey eat. You use am eat. I say I dey eat. You tell me say na for eat you. Eh? I didn't say take o, take this money, sit down o, can I go? Eh? See my mommy, me I no dey like this kind thing sha. What sha? Make I leave you. And thank God say our born baby na your tell me now. Our born baby your tell me. He say, "Daddy, daddy, tell your mommy, tell your mommy say go the money." Na our born baby. Na me dey carry am, na me baby dey talk to. Our born baby dey connect with me now. Na me baby dey talk to. No. Our born baby dey connect. Our born baby dey connect with me. You see am so. Our born baby dey connect with me. Serious, anything. Na our born baby dey always dey tell me. Maybe later our born baby come still tell me something. You see am so. Oh, wow.